Wuese nen Ter, gadia a doo, man iyolough na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, nyian ka Lahadi u Ulegh ken inyom i C. Se lu van ne mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliko u Tiv zua, sha zwa u Fada Solomon Kwagh-Jime. Yô, se ungwa nen imôngo. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, nyian se mba eren adua u mnyer u Ter ken Yerusalem, ka se yila ser adua u Ulegh. Ayange nyian, se umbur atsan a Yesu. Lahadi u se hii iyange nyian kpaa, ka Lahadi u van se a m-umbur man shi eren umisterium mba se zough a myom sha ku, ican man mough u Yesu shin ku ne. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, akaa nga kper a i gbe be ma se fe ken iyange i nyian ne yô. Akaaôron a ase a ôr se nahan. Nyian, mnyer u Tor wase Yesu Kristu ken Yerusalem a tese se er wen ngu Tor u a lu a iyol hiden a mi ijime yô. Ka sha nahan man lu nyôr ken Yerusalem sha wanjaki ye. Mnyôr na sha wanjaki ne kpaa sha tese se er wen un ngu Tor u bem. Akaa nga ngu se fa a keng keng. Nahan shi er se fa akaa ne yô, kpa be se umbur ser, mnyer u Tor wase Yesu Kristu ken Yerusalem ne, se Mbakristu mba se dondon, se lu yôôn Osana, se kôr agbar a ivire, se lu gberen atsam man ember ne, kwagh la ngu kaan a vese er, se mba a awashima u dondon wen hanma ijiir i una yem cii. Anmgbianev av, ashighe kpishi yô, ka se lumun mdondo u Yesu, kpa shighe u ka se za nyôr ken mbamtaver yô, ka se kera umbur Yesu ga cii. Man mnyer u Yesu ken Yerusalem ne ne, a tese se akaa kpishi a se Mbakristu i gba ape ma se fe yô. Hiihii yô, mnyer na ken Yerusalem ne, a tese mhembe na u a hembe kwaghbo man shi ku tahav la. Ka sha nahan man a lu na se uma u tsôron sha mough na u una va mough shin ku sha iaven i Easter la yô. Nyian, er se kôr agbar a ivire ne, se lu ember man gberen atsam nahan, kpa be se umbur shi se fa ser, mlu u Ulegh tese mlu u dedoo, a tese mhembe, a tese se er se mba ior mba se lu a mhembe sha akaa a tsuugh se yô. Ka sha nahan man se lu ember er Kristu u a ve ne ne, una wase se man shi una pav se sha akaa a tsuugh se la ye. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, Yesu tese se ikav i iyol hiden a mi ijime ken iaven i a henda sha wanjaki u nyôron Yerusalem la. Se kpaa, a kaa a vese er, ma se hingir ior mba se er a er ityom i i kera deen se i er se er ityom ga yô. Ken kwagh u se ungwa ken akaaôron a nyian, Paulu apostoli hen kwaghôron sha uhar la, ngu tesen se kwagh u iyol hiden a mi ijime i lu hange ken uma ase se Mbakristu yô. Ka ken iyol hiden a mi ijime la, shighe u atsan a ta sha a vese, se lu yan atô kposo kposo, shin a lu nzughul a vese ken iti i Ter kpaa, se kera lu a kwagh u da kaan er, mo gar me hide me tese vea er m tsen igbenda yam, u lu u ner sha mi ga yô. Kape kwaghôron u hiihii a ôr a vese ken kwaghôron u hiihii u se zua mi iyange nyian je la. Nahan se nenge ken mwôr u atsan a Yesu a se zough mi ken lu ivangeli la yô, a ôr se akaa nga kpishi, a tese se ikav i se shin tar ne yô, gba pe se lu a mbamtaver a ci ku nyi kwagh se lumun lu eren wen tom. Er se lumun lu eren tom ken iti na yô, mbamtaver va se atô kposo kposo, kpaa yô, kpa pe se er nyi? Se hide ijime ga. Ka sha nahan a tese se aeren a ase ken mlu u ior mba se ungwa kwaghôron ve la ye. Pilatu a fa mimi, kpa lu nyiman mimi la, sha ci ku nyi kwagh un una ta tahav nav kera ga yô. Ashighe kpishi se kpaa, ka se nyiman mimi, se fa mimi la, kpa se venda u eren mimi la, sha ci ku nyi kwagh, kwagh de va karen se ga yô. Hegen ne, ior mba ve dondo Yesu, ve lu ngôron man gberen atsam man kaan er: Hosana, hen Wan u Davidi la la. Shighe va gban u ve lam sha ci ku Yesu yô, ma or môm kpaa kera due ityough u lamen sha ci na ga. Gba ape se fa ser, se kpaa, avenge kpishi a ior mba se hen ve lam sha ci wase, sha kwagh u ve tsuure se la, ve fatyô u bughun zwa lamen ga, saa Yesu Kristu, un shin u se dondon ne tseegh. Ka ieren i Mbakristu, ka ieren i ior i se lu a mi shin tar ne hegen je la. Ka sha nahan man i gbe ape se suur sha Ter tseegh ye. Gba ape se fa ser, se Mbakristu kpaa, se mba a jighjigh u tesen hen Kristu ga. Gadia wen yô, hanma shighe cii ngu jighjigh. Ka sha nahan man a kenden se ijime ga. Ka sha nahan man a undun se ken atsan ase ga, ka a sen shi a wase se ye. Kwagh la ma a tese se er, se kpaa, ma se lu mbatesen jighjigh hen anmgbianev asev mba ve we ndor a vese man ahuraior ase, ma se kende ve ga shighe u kwagh gbe ve a vese yô, ma se kende ve ga shighe u gbe ape ma se wase ve sha ma kwagh u a tsuugh ve yô. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, ashighe kpishi ka se hide se gema ior, se tee ve a ci ku kwagh u se soo u zuan a mi la. Se nyiman ve er Peteru kpaa lu nyiman Yesu nahan. Se kpaa, se nyiman Yesu sha akaa kpishi. Se venda u tesen ieren i Orkristu la, yaven i gema se tese ieren i Kristu la. Se nyiman mlu wase u Kristu. Ka Kristu je se er nyi se nyiman un la. Se mbagenev kpishi yô, se venda u koson akaa a ior ve ôr se ken iyol. Se tôô akaa la, se ta tembe hegen, se ya se hen er se nzughul a ve ve, se ya se hen er kwagh hemba ve je ve, a ci ku u se ôr myerenem ve ma la kera. Kpa shighe u ôr myerenem a or kera yô, u tôô tôô iyol sha ityough you. Se kpishi ka akaa a se lu a mi hen yaven ne je ne. Yuda u Isekarioti a yem, za ker Yesu mker, a na un kera. Se kpaa, se na Yesu kera, se te un sha aeren ase, se te un sha mbamhen ase, se te un sha iyôron, akaa a se ôr a ior kpaa. Man se kôr cii u fan ser, mnyer u Yesu nyôr ken Yerusalem ne ne, ka mnyer u ma se zu, ma se pine un ser, a nyôr ken asema ase, a nyôr ken uma ase, a nyôr ken ityombo yase, a nyôr hen ajiir ase a tom, man u ne nyôr yô, a va se a bem, a va se a iyol hiden ijime, a na se kwagh u se lu keren hen na la. Se zamber wen ken Lahadi ne, ken adua ne, se pine un sha mimi, ne lumun yô, a de kenden se ga, kpa a wase se, sha er se tôô ikyav na i tesen la, man se eren tom a vangertiôr, sha er se kpaa se zua a ci ken mlu u tartor u atende zwa u nan mba ve eren tom sha mimi la yô. A na mkaanem ma tema tor ken uma asev, man ma na sha er se kpaa se zua a ci ken tartor na, sha aeren ase hen anmgbianev ase a dedoo la yô. Ken iti i Kristu Tor wase. Amen. Orase Lume kwagh jime se sugh kpishi sha Loho u Dedoo u u ne se sha iyange i nyian ne. Yô, lu nen dedoo, ne ungwa vese Lahadi u sha, Lahadi a doo.